Wih, lihat teman-teman. Di sini ada benda-benda yang berlumpur. Wah, gokil sih. Wih, ini warna hijau teman-teman. Oke, ayo kita bersihkan ya. Wih, mantap sekali teman-teman. Wow, kendaraan apa ini? Widih, warna hijau ya. Wadidaw, sangat kotor sekali. Widih, mantap teman-teman. Wow, ada mainan gurita ya. Wow, sangat berlumpur. Widih, lihat teman-teman, sangat keren sekali ya. Oke teman-teman, kita kumpulkan semua. Widih, sangat berlumpur ya. Wah, mobil apa ini? Wih, keren. Wadidaw, lihat teman-teman, ada yang panjang ya. Wih, ada ekskavator sepertinya teman-teman. Widih, mantap sekali ya. Wadidaw, sangat berlumpur. Wih, keren sekali. Wow, kendaraan apa ini? Oke teman-teman, sekarang kita bersihkan. Lihat teman-teman, ayo kita bersihkan mainannya ya. Widih, kendaraan apa ini? Wow, sangat kotor berlumpur ya. Wow. Widih, lihat teman-teman, yang ini loader. Mantap ya. Wadidaw, lihat teman-teman. Wah, sangat berlumpur ya. Wow, sudah bersih teman-teman. Ada silinder. Mantap. Wah, mobil apa ini teman-teman? Widih, sudah bersih teman-teman. Di sini ada mobil TNI. Wow, sangat keren ya. Wih, lihat teman-teman. Wow, mobil apa ini ya? Wadidaw, sangat berlumpur teman-teman. Widih, sudah bersih teman-teman. Yang ini beko ekskavator. Wah, keren ya. Widih, lihat, sangat keren sekali ya. Wadidaw, lihat teman-teman, sudah bersih. Ini truk tangki gandeng. Wah, mantap ya. Wih, lihat teman-teman, ini panjang banget ya. Wah, mobil apa ini? Wadidaw, warna hijau teman-teman. Widih, yang ini mobil bus telolet. Wah, keren teman-teman. Widih, ada yang kecil. Wow, lihat teman-teman, di sini ada mobil balap. Wah, mantap ya. Wih, sangat kotor berlumpur. Wih, mantap teman-teman. Wadidaw, yang ini mobil ambulan. Wah, mantul sekali ya. Oke teman-teman, kita bersihkan lagi. Widih, lihat teman-teman, sudah bersih. Ini truk tangki Pertamina. Wow, keren teman-teman. Wow, lihat, sangat kotor berlumpur ya. Widih, lihat teman-teman, sudah bersih. Ini mobil tank perang. Wadidaw, keren sekali ya. Wih, sangat berlumpur. Wih, lihat teman-teman, sudah bersih. Ini mobil truk sampah. Wadidaw, keren. Widih, mantap ya. Wow, lihat teman-teman, ada mobil giling aspal.
Wah, keren. Wih. Nah, sudah bersih. Ini mobil polisi. Wah, mantap ya. Wih, ada yang kecil lagi ya. Kendaraan apa ini? Wadidaw, ternyata pesawat Airbus. Wih, mantap teman-teman. Wow, lihat. Sangat kotor berlumpur ya. Wih, lihat teman-teman, sudah bersih. Ini mobil balap. Wow, lihat teman-teman. Sangat keren. Widih, lihat teman-teman. Ada mobil truk molek. Wah, mantul sekali ya. Oke teman-teman, kita bersihkan yang ini. Ini mainan apa ya? Wadidaw, ada mainan gurita. Wih, ini satu lagi teman-teman. Wow, sangat berlumpur ya. Wih, keren ya. Kita menemukan palu Thor. Wah, oke teman-teman, sampai ketemu besok ya. Jangan lupa di subscribe. Dadah.